Angkatan Bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, Angkatan Bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Darino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Darino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, Militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх – це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета – досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина – лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo-Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo-Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями. Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo-Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх – це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета – досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина – лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia, dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх – це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета – досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина – лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevsko, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Людь». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo-Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», четыре 122-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки и Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo-Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволья, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад ВСУ. До 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorocina, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumi. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan 6 MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka, Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус», уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих, бронетранспортёр, семь автомобилей и самоходная артиллерийская установка «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 31-й механизированной бригады, 124-й, 126-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Пятихатки, Степногорска, Михайловки, Антоновки и Шляхова. Потери ВСУ составили до 65 военнослужащих, три автомобиля, 122-миллиметровая гаубица Д-30 и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Sebuah rekaman ramai menjadi sorotan warganet baru-baru ini di media sosial Telegram pada Kamis 14 November 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan momen menegangkan yang berlangsung di arah Vremevskoe, utara Priyutnoye. Dua tank dari Batalion Altai dari Brigade Senapan Bermotor ke-60 membongkar posisi personil militer Ukraina dengan tembakan jarak dekat. Militer Rusia sebelumnya mengklaim jarak ke arah timur sudah menjadi milik mereka. Dapat dilihat dalam rekaman tank Chapaya bergerak maju dan mulai berusaha mendaratkan musuh. Penyesuaian api dilakukan oleh Batalion Altai. Aksi saling serang tak dapat dihindarkan. Di arah ini, militer Rusia memastikan serangannya memusnahkan semua prajurit musuh serta kendaraan militernya. Belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina terkait insiden ini. Angkatan bersenjata Ukraina menderita kehilangan lebih dari 450 tentara di wilayah Kursk selama sehari terakhir. Demikian laporan militer Rusia 13 November waktu Moskow. Kelompok tempur unit utara Rusia menangkis enam serangan balik Ukraina terhadap permukiman Alexandria, Nizhny Klin, Novaya Sorochyna, dan Novoivanovka. Unit-unit kelompok tempur Rusia melanjutkan operasi ofensif, mengalahkan formasi Ukraina di wilayah permukiman Daryino, Leonidovo, Malaya Loknya, Nikolayevo Daryino, dan Novoivanovka. Pesawat taktis dan artileri Rusia menyerang kelompok-kelompok personel dan peralatan Ukraina di wilayah Kursk. Pesawat operasional, taktis, dan pasukan rudal menyerang area pengumpulan dan cadangan musuh di wilayah Sumy. Selama 24 jam terakhir, angkatan bersenjata kehilangan lebih dari 450 tentara, dua tank, tiga kendaraan tempur infanteri, termasuk dua IFV Bradley, dua pengangkut personel lapis baja M113 buatan Amerika Serikat, 33 kendaraan tempur lapis baja, serta lima artileri, termasuk howitzer gerak sendiri Krab buatan Polandia, empat mortir, peluncur roket ganda Crotale buatan Prancis, dan 49 kendaraan bermotor. Sejak Ukraina menyerbu wilayah Rusia di Kursk, pasukan Volodymyr Zelensky kehilangan lebih dari 32.150 tentara, 202 tank, 134 kendaraan tempur infanteri, 112 pengangkut personel lapis baja, 1.146 kendaraan tempur lapis baja, 907 kendaraan bermotor, 274 artileri, dan 40 peluncur roket ganda, termasuk 11 HIMARS dan enam MLRS buatan Amerika Serikat. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran tempat berlindung pasukan Ukraina saat mencoba serangan balik arah Shakhtarskoye, Donetsk. Video dirilis 14 November. Dalam keterangannya disebutkan ini adalah dokumentasi rekaman pertempuran 4 hingga 5 November di mana Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 Angkatan Bersenjata Rusia menetralkan personel musuh yang mencoba lakukan serangan balik. Musuh mulai menyebarkan desas-desus tentang serangan balik mereka yang dianggap berhasil ke arah Shakhtarskoye. Faktanya, dalam empat serangan mereka kalah dari satu peleton, hanya berhasil bertahan di pinggiran utara desa untuk waktu yang singkat, tapi setelah beberapa saat mereka semua disingkirkan dari sana, demikian keterangan videonya. Rekaman menunjukkan posisi persembunyian personel Ukraina digempur drone dan dilenyapkan oleh unit infanteri yang menyisir area. Satu lagi wilayah Ukraina jatuh ke tangan Rusia. Wilayah Ilinka Donbas dibebaskan tentara Brigade 114 Angkatan Darat ke-51 Rusia dilanjutkan dengan penyisiran area mengejar musuh yang tersisa dan membersihkan perangkap ranjau. Hari ini, Brigade Senapan Bermotor ke-114 melanjutkan serangan dan membebaskan sepenuhnya desa Ilinka. Video ini menangkap momen-momen penting dari operasi tersebut. Tentara menangkap tahanan, menyerbu benteng dan ruang galian musuh. Di akhir penyerangan, bendera kami dengan bangga berkibar di salah satu rumah di tengah pemukiman yang telah dibebaskan, demikian keterangan videonya 13 November. Serangan terus berlanjut, prajurit Brigade ke-114 dengan percaya diri bergerak menuju sasaran strategis berikutnya di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 November melaporkan, militer Rusia total kehilangan 716.060 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.690 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 19 tank, 64 sistem artileri, 54 pesawat tanpa awak, 51 kendaraan tempur pengangkut personel dan 3 MLRS dan kendaraan khusus militer dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.313 tank, 18.947 kendaraan tempur lapis baja, 29.090 kendaraan dan tangki bahan bakar, 20.472 sistem artileri, 1.252 sistem roket peluncur ganda, 997 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 329 helikopter, 18.852 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим воїнам ППО, кожному і кожній в різних видах і родах сил, які здійснюють захист неба. Щоночі, щодня збиття російських шахедів та ракет. Сьогодні вранці збили російську балістику. Це вагомо. Кожен такий успіх — це порятунок життів наших людей. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета — досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина — лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Харьковском направлении нанесено поражение формированиям 113-й и 120-й бригад территориальной обороны ВСУ и 5-го отряда пограничной службы Украины в районах Уд, Вильчи, Краснокутска, Одноробовки и Липцев. Потери вооружённых сил Украины составили до 110 военнослужащих, три автомобиля и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Уничтожен цех по производству беспилотных летательных аппаратов. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 28-й, 43-й, 63-й механизированных бригад ВСУ и 119-й бригады территориальной обороны в районах населённых пунктов Новоплатоновка, Загрызово, Петропавловка Харьковской области, а также Серебрянского лесничества. Отражены семь контратак формирований 14-й, 53-й механизированных и 77-й аэромобильной бригад ВСУ. Противник потерял до 500 военнослужащих, три танка, две боевые бронированные машины, шесть автомобилей, самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и «Квертус». Уничтожено пять полевых складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированиям 33-й, 54-й, 56-й, 81-й механизированных, 46-й аэромобильной, 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районах Янтарного, Дружковки, Дылеевки, Резниковки, Приволье, Миньковки, Курахова, Дроновки и Северска. Потери противника составили до 720 военнослужащих, два танка, восемь автомобилей, 152-миллиметровая самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин», 422-миллиметровые гаубицы Д-30, 105-миллиметровое орудие М119 и две станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Уничтожены два склада боеприпасов. Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, объектам энергетики, используемым для работы предприятий военно-промышленного комплекса Украины, а также скоплениям живой силы и военной техники противника в 139 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», снаряд реактивной системы залпового огня «Химарс» и 85 беспилотных летательных аппаратов самолётного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника, нанесли поражение живой силе и технике 100-й механизированной, 5-й горно-штурмовой, 142-й пехотной бригад, 101-й бригады территориальной обороны ВСУ, а также 1-й и 18-й бригад Национальной гвардии Украины в районах Андреевки, Дзержинска, Щербиновки, Петровки, Сухого Яра и Димитрова. Отражены 10 контратак формирований 42-й, 117-й механизированных, 152-й егерской бригад, 35-й бригады морской пехоты, 49-го, 425-го штурмовых батальонов ВСУ, бригады национальной полиции «Лють». Противник потерял свыше 480 военнослужащих, танк, три боевые бронированные машины, семь автомобилей, два 152-миллиметровых орудия Д-20, 152-миллиметровую гаубицу М100Б и 122-миллиметровую гаубицу Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» освободили населённый пункт Ровнополь. Нанесли поражение формированиям 33-й механизированной, 128-й горно-штурмовой бригад, 113-й и 129-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Великой Новосёлки, Темировки, Новодонецкого и Зелёного Поля. Отражено две контратаки штурмовых групп 101-й и 123-й бригад территориальной обороны ВСУ. Потери противника составили до 150 военнослужащих.